Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, mou lapasi kimoutolu. Potu folofola, Luke vahe 21, veesi 34 ki he 35. Ka mou lamasi kimoutolu, naʻa ʻiloange ʻe mafatukituki homou loto. Ko e meʻa ʻi he faʻa kai, mo e faʻa inu, mo e faʻa lotomoʻua ki he moʻui ni. Pea lapasi kimoutolu ʻe he ʻaho ko ia ʻo hangē ko ha helepuna, he te ne hoko ki he kakai kotoa pē ʻi heʻenau nofo pē ʻi he funga ʻo māmani kotoa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei mo ʻaloʻofa, fakafetaʻi e maʻu ʻaho lelei maʻaku kae ʻumaʻā hoku kiʻi fāmili. ʻOku hounga maʻu pē ki hoku loto hoʻo tauhi mo hoʻo ʻofa ʻoku ou ʻinasi ai he ʻaho kotoa pē. Pea ko koe pē ʻoku ou falala ki ai, ngunga ki ai, tuʻunganaki ki ai ʻeku meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku ke ʻofongi au he ʻaho ko eni ke u lapasi hoku loto mei he ngaahi ʻahiʻahi ko eni ʻa e tēvolo. Ngaohi hoku loto ke u holi maʻu pē ke u faʻa kai mo faʻa inu he folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e kai ia ʻoku taʻengata, pea ko e inu ia ʻoku tolonga, ko e folofola pē ʻa e ʻAfiona. Sīsū, ngaohi ʻeku moʻui ke u lapasi au mei he ngaahi fakatauele ʻa e fili. Kae lahi ange pē ʻeku tui kiate koe, he te ke tokonaki pē ʻe koe ʻeku ngaahi fiemaʻu. Mālō Sīsū. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi ko e folofola ʻo e ʻaho ni ke tau lapasi kitautolu mei he ngaahi meʻa ni kuo akonekina kitautolu ki ai he folofola. He ko e fakatauele eni ʻa e fili mo e tēvolo. Lahi ange ʻetau tokanga ki he faʻa kai mo e faʻa inu, kae tuku e folofola moʻui ia ʻa e ʻOtua. Lahi ange e tokanga ʻa e ngaahi siasi ki he kātoanga kai, kae ʻikai ke fafanga e kakai e siasi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ko e kai ia mo e inu ia ʻoku tolonga ki he moʻui taʻengata. ʻOku ʻofongi kitautolu kaungā ta ope mo koe Sīsū, tau lapasi kitautolu mei he manako ki he kai, ka tau manako ange ki he faʻa lau ʻo e folofola mo e faʻa lotu. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha, pea ʻoua te tau faʻa lotomoʻua ki he ngaahi meʻa ke tau kai mo inu, he tokonaki pē ia ʻe Sihova. Ko ia tau lapasi kitautolu mei he ngaahi meʻa ni, he ko e ngāue ia ʻa e tēvolo ke fakaheeʻi ʻaki kitautolu, kae tuku ʻa Sīsū ia ʻoku mahuʻinga taha. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.